Хара Үнгэтэй Хүхэ бүлэгэй Балданбарай Мундахан, Зоригто Бакуев. Сагаан Үнгэтэй Монгол уласай Баяр-Сайхан. Эдэ хоёр намдаашаднай түрүү һуури хүлөө барилдажа байна. Баяр-Сайхан, Зоригто Бакуев. Подготовиться борцам тяжёлой весовой категории. Зоригто Цырендоржиев, Балданбарай бүлэг, Машбат Бат-Дулгир, Монголия. Бат-Сайхан, Эдир-Сайхан, Монголия, Станислав Хабитуев, Баргузинский дасан. Алексей Пентаев, Хамбын Хүреэн, Чингис Ухинов, Балданбарай бүлэг. Баранов Андрей, Балданбарай бүлэг, Мунко Батмаев, Хабитуевский дасан. За, дараалан һэмээндэ хоёр хүгшэн хүгшэн зоригжо байна. Улаан-Үдын Мантоев. Гомбо Мунко, Бэшүүр Хамбын нэрэ абараа. Баргажан дасан Алексей Мантатов. Усть-Ордын дасанай анхандаа барилдажа байһан сайн бү. Анхандаа нүхэрнай Алексей Мантатов. Эхин һэмээндээ 2017 оной абараа юм аа. За, хоёр абараа барилдажа байна. Сагаан харжа байна. За, энэ болоо. Алексей Мантатов дабуу тала һандаран, хашаа дээрэ. За, ороод, ороод, ороод. За, Алексей Мантатов. Иимэ һайн бүлэгэ юм байна, юм байна. Энэ тэмсээндэ һайн бүлэгэ барилдажа байна. Тэмсээндэ хоёр шэмэг хүгшэн барилдажа байна даа. Правую ногу назад тяни, Зорик. Правую ногу тяни назад. Правую ногу тяни, Зорик. Оттягивай правую ногу. Правую ногу оттягивай. Давай, работай здесь. Работай. Поближе, сразу, поближе, сразу. Ногу вставай. Иди, иди, не бойся. Эй, работай там. За, Мантоев Алексей, Мантатов Алексей, Мантатов Алексей, Яран Бурдын баруун ташаа дээрэ барилдаа даа. За, Алексей Мантоев гараа табяад, мүнөө Алексей Мантатовай баруун талаһаань барилдаа. Баргажан дасанай Алексей Монтоев. Энэ Эдэ шулаганда Рамбан Жамбалай хүндэ шагналта Монгол Уласай баясай Уралтын дасан. Родная Буянта Ивалгын